Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Muazzizatul Khairah. Saya akan melanjutkan membuat tugas 6 workshop Sagusano Filmora 9 versi desktop. Tugasnya memberikan subscribe pada channel Berbagi TV, memberikan like pada setiap video materinya. Saya klik subscribe dan like. Kemudian menambahkan dan mengatur satu filter, menambahkan dan mengatur elemen, menambahkan dan mengatur transisi, menambahkan dan mengatur efek suara. Saya klik aplikasi Wondershare Filmora, tugas saya sebelumnya. Saya akan menambahkan filter. Saya letakkan di sini di videonya. Ini. Kemudian pilih. Saya milih yang ini untuk filter. Oke, kita lihat sudah. Kemudian kita edit dengan klik 2 kali agar tidak terlihat mencolok. Oke, sudah cukup. Saya klik OK. Kemudian saya akan menambahkan transition. Klik transition. Kemudian pilih, klik dulu videonya yang akan dibuat transisi. Saya pilih yang ini. Nah, dia akan muncul langsung di videonya. Kita tes. Ulang dari sini. Nah, seperti itu transisi dan filternya. Dan saya akan menambahkan elemen pada video ini. Klik elemen dan pilih yang ada. Saya milih yang ini. Kemudian saya memilih yang lainnya lagi. Nah, ini nih. Oke, kita cek ada di mana. Oh, ini salah. Undo. Kemudian letakkan di sini. Saya pilih lagi. Oke, sudah masuk. Sekarang saya akan mengeditnya. Saya undo. Saya letakkan di sini. Ini ada motion. Diklik saja, pilih ya. Saya pilih yang biasa. Klik OK. Kemudian ada satu lagi elemen yang ini. Saya geser di sini. Nah, berupa daun. Klik 2 kali. Pilih motionnya. Klik OK. Ini saya tempatkan biar terlihat. Kita tes motionnya. Nah, seperti itu elemen, penambahan elemennya. Ini ada lebih tidak tepat.
Saya perbaiki. Perbesar lagi. Nah, ini baru tepat. Nah, seperti itu. Terakhir saya akan menambahkan efek pada suara countdown ya, video countdown. Klik audio. Nah, ini ada sound effect. Pilih yang ada. Saya pilih yang ini, kamera snap. Tinggal klik saja. Sudah ada, dan saya tarik. Kalau tidak bisa, saya tambahkan lagi. Kemudian saya potong karena lebih. Saya besarkan. Ini yang saya hapus. Saya geser. Oke, kemudian saya atur volumenya 20. Atau langsung saja klik di sini. Oke. Satunya lagi. Letakkan dulu di sini. Kemudian edit. Menjadi 20. Klik OK. Kita cek ya. Seperti ini efek suara yang saya tambahkan. Kemudian ada layar kosong. Saya hapus dulu dengan mengkliknya, kemudian klik tombol delete. Selesai. Tugas 6, menambahkan efek pada video. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.